arbennig yma. Rwan te, dyn ni sôn am gael yn gollwng yr rhydd i fynd i ganolfannau garddio. Chydig bach yn ôl. Ac fi'n siŵr bod gennym ni lun o blodau ar y dechrau. Ond dyn ni'n gofyn hefyd, pam yn bod ni fel Cymru yn galw'r sul yma yn sul y blodau. Mi roedd yn arfer yn doedd, fysach chi'n licio gweld y llun y creadur yna hefyd bysach. Dyn ni'n arfer gweld hwnna bob flwyddyn, lun y mil yn gwenu arno ni. Mae'n sicr angen neud i ddannedd, os bob un ono ni sydd ddim wedi bod at y deintydd flwyddyn dwytha yma. Cymaint o bethau dyn ni ddim wedi bod yn gallu wneud. Ond y blodau, dyn ni'n cysylltu'r sul efo'r palmwydd a'r cotiau wrth gwrs. Ond yng Nghymru mae'n ei gysylltu hefo'r blodau. Ac dyn ni'n ymwybodol o'r arfer, ni weld, o'r arfer ystalwm ers y 19fed a'r 14th ganrif ar 15, pobl yn mynd â blodau ar y beddau. Pan oedd blodau yn bethau oedd yn fwy posib cael gafel arnyn nhw efallai a'i tyfu nhw'n bwrpasol felly. A hynny'n cael ei wneud yr adeg hynny. Ond mae'r enw mynd yn ôl dipyn hirach ac dipyn cynt. Mae o'i gael yn Grael y Saint, hanes y Brenin Arthur yn y 18fed ganrif. Mae i'w gael mewn cywyddau oddi ar hynny, yr enw Cymraeg yma ar y sul arbennig yma, sul y blodau. A mae William Salisbury yn ei eiriadur yn sôn am yr ymadrodd yma, sydd yn cyfri'r siliau rhwng sul cyntaf y Grawys a sul y Pasg. Mae sul y blodau yn un o'r rheini. Dydd sul ynyd, dydd sul hefyd, dydd sul a ddaw, dydd sul gael llaw, dydd sul y meibion, dydd sul y gwrychon, dydd sul y blodau, Pasg a'i ddyddiau. Mae'n 8 sul i gyd yn y fan yna, o'r naill i'r llall a chyfri'r cyfan ohonyn nhw. Sul ynyd, y sul ar ôl rhoi'r gorau i bethau'r Grawys, dydd sul hefyd, a dydd sul a ddaw, a dydd sul gael llaw, ddim yn siliau arbennig. Sul y meibion, lle oedd y meibion yn cofio am ei mamau. Sul y gwrychon, sul y gwlydd a'r y pys, fan debyg, yn tyfu neu cael ei blannu'r adeg hynny. Sul y blodau hefyd yn cael ei nodi. Flowering Sunday, os byddwn ni yn ei gyfeithio nôl i Saesneg, ac yn dod cyn sul y Pasg. Rwan te, yn y cyfnod yma hefyd, dyn ni yn ymwybodol bod na lawer o flodau o gwmpas. Dych chi'n gweld y blodau arbennig yna? A bod yna bobl yn dilyn yr blodeuo hardd yma sy'n digwydd. Dyna flagur blodau afal, swn i'n meddwl. Ac mae'n symudiad arbennig Blossom Watch yn cael ei drefnu gan yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol i wylio'r coed yn flaguro a pa blodau sydd yn dod allan pryd wrth i ni oedi a sylwi ar yr rheini. Yna chi flodau yr dreinen wen, a blodau'r dreinen ddu ydy honne. Ac mae'n debyg bod yna dreinen wen binc hyd yn oed. Y magnolia wedi gollwng i blagur yn y fan yna. A dwi'n ni ddim y magnolia eto, ac yn ôl at yr pren afalau.
ac yn hyfryd meddwl bod y blodau yma i gyd yn dod allan ar yr adeg arbennig yma yn dydyn. Ac maen nhw ar ganghennau yn theori fi felly ynglyn â Sul y Blodau ydy bod yna gyfeirio at yr blodau sydd ar y canghennau. Wrth feddwl amdanyn nhw'n tynnu'r canghennau o'r coed ym Mhalesteina gynt, canghennau palmwydd oedd ganddyn nhw, ond canghennau llawn blodau a blagur sydd gen o'n unau yma yng Nghymru. Ac mi roedd y dorf yn cael ei tynnu i weld y blodau, i weld y canghennau yna. Ac rwsyd neu gilydd, fel da ni wedi sôn o'r blaen, da ni wedi cael amser i sylwi ar y blagur, ar bethau sydd yn digwydd o'n cwmpas ni myd natur, amser i oedi, yn fwy nag arfer efallai. A sylwi rydyn ni ar harddwch. Ac wrth i ni sylwi ar y blagur a'r blodau, da ni'n cofio am Sul y Blodau, a'r hwn da ni'n ei weld yn dod i mewn i Jerusalem ar y Sul arbennig yma, yn hyfryd ac yn hardd. Mae'n cyfeirio at yr pennill yna emyn, pwy wela fel fan Wilyd, yn hyfryd ac yn hardd, fel ffrwythlon bren a falau yn rhagori ar brennau'r ardd. Mae bod o yn hyfryd, bod o'n rhywun hardd i edrych arno fo ac i sylwi ar ei berson a'i natur. A felly, da ni'n ei wneud ar Sul y Blodau hefyd, sylwi ar berson Iesu Grist, ar berson y brenin, ac ar natur hardd ei deyrnas o yn ogystal. Rannau'r sgrin eto yn y fan yma. Da ni wedi bod yn mynd drwy y gwynfydau ac wedi gweld bod perthyn i deyrnas yr arglwydd Iesu Grist yn golygu bendith arno ni a gwynfyd i ni yn ogystal. Ac yn rhestru'r gwynfydau yma, da ni'n i fod i ddangos fel deiliaid y deyrnas yma. Ac mae yna ryw harddwch anghyffredin yn perthyn i'r rhain hefyd. A ni'n wrth i ni'w dangos nhw yn adlewyrchu harddwch y brenin ei hun. Da ni'n cael gaddo gwynfyd os ydyn ni'n glodion yn yr ysbryd, yn sychedu ac yn newynu amdano fo. Yn galaru am yr hyn sydd yn iawn hefyd ac yn gaddo cael yn cysuro. Yn gaddo gwynfyd wrth i ni gael yn addfwyno wrth ddod i mewn i deyrnas yr arglwydd Iesu Grist. Ac y bydd pob peth yn cael ei roi i ni, ond gwneud ni'n yn debyg iddo fo. Newynu a sychedu am gyfiawnder, yn sychedu am yr un pethau ac y mae yn sychedu amdanyn nhw. Bod yn dreigarog a derbyn i dreigaredd efo'i hun. Rhannu yn ei burdeb calon ef a cael drwy hynny weld yr un harddaf oll, gweld Duw ei hun ac adnabod ei ffyrdd. Cael gwynfyd wrth i ni fod yn dangnefeddwyr, cael yn galw yn blant i Dduw. Ac yn y pethau yma i gyd, dyn ni'n cael yn tebygu i'r arglwydd ei hun yn dydyn. Fod i'r un, dyn ni'n ffendio'n gwynfyd ynddo fo, ac sydd yn hardd yn wir, ac sydd yn adlewyrchu harddwch ac yn gwneud ni'n hardd wrth i ni ddod ato fo. Ond ar Sul y Blodau, dyn ni hefyd yn cofio bod yr arglwydd yn dod i mewn i Jerusalem, bod ei awr o wedi dod nid yn unig i gael ei groesawu fel brenin, ond i offrymu ei hun ac i roi fywyd i lawr dros i bobl, ac i gael
i erlyd yn achos cyfiawnder, fel y mae ynten sôn yn y gwynfydau. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a'ch erlyd, yn dweud pob math o ddrygair celwyddog yn eich herbyn o'm hachos i. Llawenhewch a gorfoleddwch oherwydd mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd, felly yn wir yr arludwyd y proffwydi oedd o'ch blaen chwi. Cymeddwl, roedd o'n gwybod bod hynny ar ddigwydd iddo fo. Yn gwybod y bydde yna erlyd. Ond mae o'n bodlon i hynny. Ac dyn ni'n meddwl am yr rhai oll ac oedd Nan yn cofio amdanyn nhw yn y weddi. Cofio am y rhai sydd yn cael eu herlyd yn y byd ni heddiw, ac yn bodlon i hynny. Oherwydd bod yr arglwydd ei hun wedi cael ei erlyd. Oherwydd bod o wedi sefyll trosom ni ac yn gallu felly rhannu ei lawenydd a'i fuddugoliaeth hefo ni dros bob dim sydd yn bygwth, sydd yn codi ofn arno ni, sydd yn tynnu'n tangnefedd ni oddi arno ni. Fel yr erludwyd eraill o'i flaen o, proffwydi oedd yr heini. Mae ynten bodlon cymryd i waradwyddo, mynd ar y daith yna i'r groes trosom ni, mwyn i ni'ne fod yn ddiogel yn ei ofal. Felly, dyn ni'n gofyn pwy ydi o, pwy ydi'r brenin yma. Mae'r brenin yn debyg iawn yn ei egwyddorion ac yn ei berson i'r deyrnas y mae o'n ei sefydlu, ac y mae ei bobl ef i fod yn debyg iddo fo. Mae'r bobl yn ei alw fo'n broffwyd wrth iddyn ofyn y cwestiwn ac eraill yn ateb. Pwy yw hwn? Y proffwyd Iesu o Nazareth. Ac oedden ni'n sôn blwyddyn yn ôl fel mae proffwydi wedi arfer upsetio a styrbio pobl a'i cynhyrfu nhw. Yn rhywbeth dydyn ni ddim i fod i wneud rwsyd, ond mi roedd y proffwydi wedi arfer gwneud hynny, oherwydd bod nhw'n llefaru gair Duw. Ac mae popeth mae'r proffwydi wedi i'w ddeud am Iesu Grist yn cael ei cyflawni ynddo fo. Ni'n gweld yr broffwydoliaeth na o Sycharia am yr asyn, y modd bydde fo'n dod i mewn ar ebol asyn, nid ar geffyl crand, nac mewn rhwys gabri, ond ar anifel gwaith cyffredin felly. Ond y mae o, wrth gwrs, yn fwy na'r un o'r proffwydi. Mae o'n fwy i waith, mae o'n fwy i harddwch, mae o'n dod i sefydlu teyrnas newydd, mae o'n un yma'r proffwydi i gyd yn pwyntio tuag ato. A'r proffwyd mwyaf, meddai Iesu, oedd Ioan Fedyddiwr yr olaf yn y llinach fawr yna o rai oedd yn upsetio ac yn cynhyrfu ac yn galw pobl i edifarhau ac i droi yn ôl at Duw. Hwn sydd yn dweud, dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ac felly, dwi'n symud yn ymlaen yn meddwl o gyflym yn y fan yma. Mae Iesu'n ei harddwch. Mi edrych arno fo yn ei harddwch yn dod i mewn i Jerusalem a'r blodau yna, a'r palmwydd, cotiau yn cael ei gosod i lawr o'i flaen o. Ond yn meddwl amdano fo yn ei harddwch yn dod, ond bod yna harddwch yn ystod yr wythnos yma yn gyfan, a bod yna harddwch hyd yn oed yn hagrwch Gwener y Groglith ac yn yr gweddio sydd yn digwydd yn yr ardd cyn hynny, yn yr ildio i ewyllus Duw ac yn y gosod ei hun i lawr mewn paratoad ar gyfer y groes. Ac mae o'n dweud ac yn paratoi ddisgyblion ar gyfer yr adeg ar hyn fydd yn digwydd ar y groes. A minnau meddai fo, os caf yn yrchafu oddi ar y ddaear, be dynaf bawb atab fy hun
Cymau harddwch yn dydy. Oedden ni'n sôn byddai'n oedi ac yn edrych ar y briallu yma ac yn gweld pa flodau newydd sydd yn dod, mae o'n peri bod ni'n oedi ac yn sylwi. Os oes gennym ni ryw fachlyd arbennig i edrych arno fo, da ni'n cymryd enid i oedi yno a sylwi. Iesu'n dweud, y bydd ynte pan mae o ar y groes yn peri bod yna rai yn oedi, yn sylwi ar yr hwn sydd ar y groes ac yn tynnu pawb wedyn ato fo'i hun. Mae wedi tynnu'r torfaidd ar syl y blodau i oedi ar fin y ffordd, i weiddi hosanna i'r un sy'n dod yn enw yr arglwydd, un sy'n dod i achub. Ac mae o'n tynnu rhai ato ei hun. Bod y proffwyd Eseia yn dweud nad o'n ddim byd hardd yn yr un sydd wedi osod ar y groes. Wrth iddo fod edrych ymlaen at y dyddiau hynny, pan y bydde y gwas ffyddlon yn dod ac yn offrymu hun ar groes rhyw ddydd. Fe dyfodd o'i flaen fel blagurin, medda fo, yn ei broffwydoliaeth yn Eseia 53. Fel canghen felly, neu fel gwreiddyn mewn tir sych. Nid oedd na ffryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Dim byd hagrwch sydd yna ar y groes, ond eto mae yna harddwch yn does. Yng nghalon Iesu Grist wrth iddo roi hun ac offrymu hun trosom ni. Wrth iddo fo, fel mae Eseia'n sôn wedyn, pan rydd ei fywyd yn aberth dros bechod, fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau, ac fe lwydda ewyllus yr arglwydd yn ei law ef. Mae yna rhywbeth, mae yna ffrwyth, mae yna had yn dod o'r hyn sy'n cael ei osod i lawr yn y fan yma. O bywyd hardd Iesu yn cael ei osod i lawr. A dyn ni'n meddwl am y blodau sydd yno, nid mwyn ei hunain yma canghennau yn blodeuo, ond mwyn yn ei dro ffurfio had a dwyn ffrwyth. Ac mae Iesu yn ei harddwch, dydy? Mae'r harddwch yn hyfryd i edrych arno, harddwch i gymeriad, ond mae o'n dod yn bennaf mwyn dwyn ffrwyth a had allan ohonom ninne, mwyn cynnig ei hun dros y byd yn gyfan, tynnu pawb ato ei hun, a gweld had yn egino ac yn ffrwytho dros wyneb deuar lawr, wrth i bobl ymateb i'w harddwch, i'w hyfrydwch, i'w gariad a dod i berthynas hefo yr arglwydd ei hun, cael agor y nefoedd iddyn nhw. Ac mae Iesu'n sôn am ardd, mae o'n sôn amdano ninne, mae'n sôn amdano ninne yn perthyn i harddwch gardd yr arglwydd Iesu Grist. Sôn amdano ni fel teml ac fel i Dduw ac fel corff yr arglwydd. A pob rhan yn gweithio ac yn cydweithio fo'i gilydd. Ond mae'n sôn amdano ni hefyd fel gardd Duw, adeiladwaith Duw ydych chi, i fod yn ffrwytho ac yn dwyn ffrwyth i'r arglwydd yn yr ardd arbennig yna. Mae'n sôn amdano ninne fel canghennau hefyd. Iesu'n sôn amdano ei hun fel y wynfydden ac ar ei ninne aros yn y wynfydden yna. A wneud yn siŵr bod ni'n dwyn y nodd ohono. Mae Paul yn dweud yn ei lythyr at yr Efeiniaid wrth sôn am yr Iddewon. Os cefais ti dy dorri o olewydden oedd yn wyllt wrth natur, a thimpio i mewn yn groes i natur i olewydden gardd, bod ni'n cael yn gosod yn yr olewydden fel canghennau gwyllt, yn cael yn gosod yn yr un sydd yn brydferth, yn yr cultivated fel tai, yn yr un diwylliedig,
yn yr un sydd â'i brydferthwch yn berffaith felly, a ninnau'n cael yn prydferthu wrth gael yn gosod ynddo ef, yn gangau ynddo ef. Ac felly mae John Thomas Pentref Oelas yn sôn hefyd, pwy wela fel Fan Wilyd yn hyfryd ac yn hardd, fel ffrwythlon bren a falain rhagori ar brennau'r ardd. Y pren a falain yn dwy'n i flodau. Y pren a falain dwy'n i ffrwyth. Mae'r ffrwyth i gyd i'w gael yn yr arglwydd Iesu ac yn ei waith trosom ni. A mae am i ninnau dwy'n ffrwyth. Ohono ef ac daioni yn yr byd yr ydyn ni'n byw ynddo fo, ac i ni fod yn rhannu i degwch a'i hyfrydwch a cael yn gwneud yn hardd yn wir ynddo ef. Rwan te mi glyw ni ganu, dwi'n meddwl, a wedyn mi ddawn ni ddychwelyd at y weddi wedyn ni gloi yn hoedfa efo'n gilydd. Ond, os hoffe clywai fod yn harwain ni mewn emyn, a mi ddoi o hyd i clywai yn y fan yma, mi roi spotlight arni hi ac mi gawn ni sôn am ei degwch ef, yr un sydd uwch popeth i sy'r hod, a welodd lluoedd nefoedd byr gyffelyd iddo rioed. Rwy'n chwen i'ch gweld ei degwch ef, sy'n uwch popeth y trod, newelodd lluoedd nefoedd byr, gyffelyd bydd oed i oed. Ef yw ffynnon fel bob dawn, gwraidd holl o gyniad styd, a rhyw drysonau fel y môr, a guddiwyd ynddo ei hun. Roedd fan hireiddi am gael prawf, o'r maith blasterau sydd yn cael ei hyfryd hefyd trai, gan yr anylion y ffydd. Fydd gannoedd i lawenydd uwch, nag sy'n pleserau llawn, i gariad dwyf o glefoedd pyr, angelion nefoedd fawr. O pam na chaf i ddechrau nawr, fynaf yn y byd, a thrilio mywyd mewn mwynhad, wrth gariad gwerthfawr gyrru. Diolch yn fawr, Chloe. Hyfrydwch a harddwch yr arglwydd Iesu ei hun. Dowch i ninnau gael dweud Hosanna, clodfori'r un sydd yn achub, a gweld harddwch yn brenin hefyd. Nawn ni weddio'r weddi yma i gloi'n hoedfa, nawn ni rannu'r fendith wedyn hefyd. Dowch i aros ar miwt am munud, ond wedwch chi yn eich cartrefi eich hunain, Hosanna Iesu yw'r brenin. Gweddiwn. Diolch Iesu, a mae'n caru a dod i'n byd. Hosanna, Iesu yw'r brenin.
Diolch am yr holl wyrthiau sy'n dangos i ni pwy wyt ti. Diolch am ein cynnal dros y flwyddyn diwethaf yma. Hosanna, Iesu yw'r brenin. Diolch am deithio i'r groes drosodd. Hosanna, Iesu yw'r brenin. Diolch am ein galw nôl o'n crwydro, ac i edifarhau wrth i ni edrych ar dy groes a'i harddwch. Hosanna, Iesu yw'r brenin. Diolch dy fod yn ti'n gryfach na marwolaeth. Hosanna, Iesu yw'r brenin. Diolch am atgyfodi ar y trydydd dydd. Hosanna, Iesu yw'r brenin. Diolch nad ydy dy deyrnas di o'r byd hwn, ond dy fod am fod yn brenin yng nghalonnau pobl ym mhob gwlad ac iaith, ac am eu tynnu nhw atat ti dy hun. Hosanna, Iesu yw'r brenin. Diolch am ein hachub a rhoi gobaith i ni am dy fod yn byw o hyd. Hosanna, Iesu yw'r brenin. Amen. Fe rannwn ni'r bendith efo'n gilydd hefyd. Mwch chi ni gael dad miwtio chi. Dweud y gras efo'n gilydd. Gras sy'n hyfryd Iesu Grist. a chariadur Cariadur. a chymdeithas Deithas Ysbryd a fyddo gyda ni awr fel hon hon i byth. i byth. Amen. Amen. Amen.